Terseiru Kongresu Nasionál F-FDTL hala'o iha loron 24 fulan Fevereiru ne'e, iha Hotel Novo Turismo Dili. Ho kongresista husi Asosiasaun Munisípiu tomak, Asosiasaun Arbitrajen, Asosiasaun Futeból Feminina, no Asosiasaun Treinadór. Kandidatu na'in-tolu mak kompete iha kongresu ne'e atu sai ema númeru primeiru iha F-FDTL, kompostu husi Felomino Fernandes, Francisco Jerónimo no Osório Florindo. Hafoin liuhusi votasaun sekretu, kandidatu Francisco Jerónimo hetan votu 11 hodi eleitu ba prezidente F-FDTL. Francisco Jerónimo nia votus barak liu husi nia adversáriu sira, ne'ebé hotu-hotu hetan de'it votus tolu. Hafoin eleitu, Francisco Jerónimo promete sei kontinua programa ne'ebé durante ne'e F-FDTL iha, no sei servisu hamutuk ho asosiasaun no federasaun iha munisípius tomak, atu prepara jogadór kualidade ba selesaun nasionál. Tinan primeiru start agora ne'e, ha'u hakarak atu reorganiza uluk lai asosiasaun sira tanba oras ne'e sira-nia mandatu ne'e estende hela ba to'o de'it iha fulan Outubru. Tanba ne'e presiza reorganiza para sira-nia estrutura ne'e bele mós iha tinan haat hanesan para bele iha konta. Para halo servisu kala, entaun ida-ne'e hotu tiha, bá kedas ona ho atividade sira-ne'e mak ita ohin ko'alia. Ida-ne'e mak ha'u dehan katak ha'u mós servisu ne'e, servisu transparénsia. Ha'u tenke halo ko'alia ho hotu-hotu, atu saida mak ami halo iha ne'e, hotu tenke hatene. Komunikasaun importante ba ema hotu-hotu, i ema hotu-hotu tenke partisipa iha prosesu hola desizaun. Liuliu ezekutivu ho prezidente tenke tuur hamutuk atu deside, i depois bolu asosiasaun sira mai atu husu sira-nia hanoin, halo oinsá mak bele la'o di'ak. Ida-ne'e mak ha'u hakarak tanba bola ne'e, organizasaun ne'e, organizasaun koletivu, la'ós ema ida nian. Iha kongresu ne'e mós eleje estrutura foun ne'ebé kompostu husi vise-prezidente na'in-tolu, ne'ebé inklui husi Falur Rate Laek ho Aleixo Cobra, no komité ezekutivu sei lidera husi Ângelo Lopes. Entretantu, Sekretáriu-Jerál F-FDTL entrega ba Nélio Isaac tanba indika husi prezidente F-FDTL eleitu, Francisco Jerónimo. Julito Ximenes, Ferdi Soares, GMN.